Hnub no kuv tuaj saib kuv tus muam thiab tus yawm yij nkawd nyob rau pem nram qab teb no na. Tam sim no yog tab tom sawv ntxov, kuv yuav mus thaij lub hnub tshwm tim npoo ntuj rau nej saib thiab yuav mus thaij kuv yawm yij lawv thiab kuv tus muam nkawd cov nplej tsw qab kawg, cov sab tod mas tsw qab dua tab sis kuv tsis mus rau sab lub farm sab tod lawm, lub daim teb sab tod lawm, tab sis kuv mam tso nej saib. Daim teb sab tom no, cov nplej ntau kawg, nplej tab tom txij kiag hauv caug, lwm hnub ces yuav tau tuaj de noj na. No, cov nplej nyob no zoo nkauj kawg, nplej siab kawg, kuv mam li tso nej saib os. Cov nplej no, no yog nplej na. Lub hnub tab tom tshwm plaws puag tim npoo ntuj no kho siab kawg. Nram sab nram Missouri no mas tau luag tej thiaj hais tias yuav tsum xaiv tus poj niam, xaiv kom caj ces zoo, xaiv kom tus poj niam zoo xwb, xaiv zoo los nrog yus ua neej thiaj ib nqag mus nto ntua ib ploog mus nto ntsis. Kuv tus muam nkawd mas nkawd muaj mas liaj muaj teb, muaj qaib muaj npua, muaj nim no nyuj, seb luag tej txawj ua lub neej, luag tej laus hais tias noj nceb kom taug cav, yuav poj yuav sev kom taug neej taug tsav no koj seb. Txawj ua neej ces luag ua neej muaj, ua neej ruaj, ua neej khov, muaj me tub me nyuam kom kho pab luag, muaj vaj muaj tsev ob peb lub, muaj liaj muaj teb ob peb daig, luag niam noj qhov twg luag muab khaws nkoos xwb. Kawg yus tsis txawj ua neej ces yus ua neeg xwb ces ua neej txog tog ces neej rhuav tag ces txog kawg ces yus los nyob xob pus zoo nkaus ib tug neeg seem tsis muaj nuj muaj nqis, teb chaws saib tsis taus. Mas kuv hais rau nej cov tau saib kuv video no, yuav poj yuav sev yuav tus kom zoo, txhob yuav tus pob tw loj loj tag qhuab peeb mus kev mas pob tw co hlawv hlo. Txhob yuav tus no, yuav tus kom ntuj sawv nrog luag sawv ua noj ua haus, es thiaj li ua lub neej kom tsheej, ib nqag thiaj nto ntuj ib ploog thiaj nto ntsis. Tsis txhob mus xaiv tus pob tw loj loj es mus pob tw niam pov rhees rhees li kuv na. Kuv hais kuv daim kab xev movie los xaus no xwb, es kuv thaij kuv yawm yij tej liaj tej teb no muaj ntau rau sab tod tab sis kuv tsis mus na. Cov no cov nplej kho siab kawg rau nej saib li no xwb, peb mam sib ntsib rau lwm daim kab xev na. Hnub no na kuv tuaj ua si nram Missouri no, kuv tuaj nrog nyuj thiab twm hais lus tso, rau qhov tias tsis muaj tus kam hais lus rau kuv lawm, ces kuv tuaj nrog nyuj thiab twm hais lus ob peb hnub kuv rov qab mus tsev na. Qhov no yog kuv yawm yij thiab kuv tus muam lawv tej nyuj tej twm nyob rau nram no. Kuv taug txoj kev, kuv tsav kuv lov tuaj pem txoj kev no, tuaj pem txoj kev no los mus rau qhov no nram no, kuv lov lub nres no no na, mas kuv mas sab kawg nkaus li, tuaj pem tuaj xwb mas tuaj ntev kawg nkaus na. Tsav txoj kev pob zeb kev av no tuaj. No no yog kuv yij thiab tus muam cov nyuj thiab twm. Peb nyob nram no lawv ua neej muaj na, lawv tsis zoo peb nyob rau sab qaum teb na. Lawv muaj nyuj muaj twm muaj liaj muaj teb muaj ub muaj no tib si, thiab heev nyuj loj zoo nkauj kawg nyuj dub. Yog leej twg xav ua neej muaj ces nqis los rau yav qab teb nram no na. Yav qab teb nram no ua neej muaj. Hi baby, I love you. Yeah, kuv tuaj hais lus rau nej, rau qhov tsis muaj neeg nrog kuv hais lus a. Tej nyuj tej twm no kuv coj nej mus saib na, kuv tus muam tej lawv ua neej muaj heev os, lawv nyob nram no lawv muaj tej no muaj txhij muaj txhua, muaj nyuj muaj twm muaj liaj muaj teb, av los muaj dav. Tsuas yog tias kuv thiaj ua neeg poob qab xwb, vim hais tias kuv tsis txawj ua lub neej. Kuv txawj ua neeg xwb, kuv tsis txawj ua neej na. Ua neeg mas kuv txawj lawm, kuv tsis tau txawj ua neej, ces kuv neej thiaj li poob qab lawm. Tab sis kuv tej nkauj tej muam los mas ua neej khov kho, muaj nyuj twm coob tag nrho tej no, koj saib nyuj twm los coob li coob. Chim no lawv xav ntshe kuv yuav nqa zaub rau lawv noj, tam sim no lawv mas sib xeem los rau ntawm kuv xwb, seej li seej. Kuv thaij los rau nej saib, kom peb cov niam txiv, kom peb txawj sib hlub, kom nyuj los yus muaj, twm los yus muaj, nees los yus muaj. kom ua, no, koj saib nyuj haus dej, nyuj los haus dej li no, nws nqhis dej ces nyuj los haus dej. Kuv mam tso saib, nws los haus dej. Ces no ces kuv tus muam lawv tej liaj tej teb, tej no lawv tej tsawv qaib, lawv tej pob kws, lawv tej taub, tej nplej tib si. Kuv thaij no rau nej saib. Luag tej neeg muaj nyiaj ces luag ua tau tej no txhua tsav txhua yam luag muaj. Tej nplej no tib si, cov no cov nplej, cov no cov nplej na, cov nplej tsw hav kawg li cov nplej no. Tsim no ntxov lawm kuv hu tsis laib nkaug lawm cov nplej no, ntshe tag kis sawv ntxov ua tau tuaj hu nkaug lawm cov nplej no. Tsw hav tas tas li, nej hnov xwb mas twb hnov tsw hav lawm. Tag no, kuv coj nej saib cov nplej no loj thiab zoo tiag tiag. Tom no los yog tib si. Ces lawv tso tsawb thiab, de ob daim nplooj tsawb no mus es tau mus xwv ntses noj los pob. Mas coj nej mus saib ho. No, kuv cas nkag tau pem ne. Ub, kua txob loj loj thiab. Ob tsob tsawb, mus puas tau los pem tag na. Cov tsawb cov no, kuv tsis paub cov no cov dab tsi, kuv maj mam nkag mus seb. Kuv tsis paub, cov no yog tsawb, tsawb loj tiag, zoj tom no yog dib iab, dib iab pais no rau pem lawm. Ho cov no cov tsawb, twb yog tsam lawv pom. Ho qhov no yog dab tsi kuv tsis paub, cov li liab li no na. Txi txi txiv thiab xyov yog dab tsi lawm, zoo zoo nkauj xwb as. Tseb pluag kuv thaij duab ib thaj no, ces kuv tus, kuv qhia nej, cov liab no cas ntau luaj. Koj ntsia, cov liab no ntau tiag. Koj saib, tej liaj tej teb, tej nyuj tej twm, cov liab no dab tsi. Ub, tshav kub dua mus tsis no. Kuv rov qab los Wisconsin ntshe kuv dub tag li. Kho siab tiag, luag tej neeg muaj nyiaj, luag nyob tau dav fwb fo, muaj liaj muaj teb khov kho li no na. Nej cov niam txiv nej tsis txhob sib nrauj lawm na. Sib nrauj ces nej yeej tsis pom nrog luag muaj tej no li hos. Yus txhob sib nrauj es rau rau siab ua lub neej, txhob ua neeg, yus thiaj nrog luag muaj tej no na. Kuv qhia no rau nej xwb. Peb mam sib ntsib lwm daim kaj xev, kuv los puag tod los kuv sab dhoo lawm, kuv mus tsis tau kev lawm. Yog phom es tab tom yuav tsav tsheb los thauj tus npua, kuv yuav los no ces tus muam tua ib tug npua rau dab laug coj mus noj na. Ces me tub Yias wb tab tom tua tus npua tuag no, me tub Yias yog tus no, ces yog tus npua tus no. Ces kuv tus muam tab tom tsav lub tractor nyob saum no los no, ces nws los thauj. Tub Yias, ces muab tus npua rub rau hauv, ces peb yuav coj pais hav dob. Kuv tus muam tsav lub tractor no, lub tuag tuag ces peb yuav coj mus nkaug. Cov npua yog cov no, kuv mam coj nej mus saib. Cov npua cov no, cov npua ntau na, npua ntau kawg li, npua mas khiav dub vog xwb. Nyob teb chaws qab teb no no, muaj npua muaj ub npua no, ces tsam los peb yuav coj mus, nim no dob rau puag nram no.